Каракачанов успее и во најавената бугарска помош во вакцини за Македонија да вмеша политика. Вице-премиерот и министер за одбрана на Бугарија во интервју за бугарска телевизија вели не помагале на соседи, туку на сонародници, алудирајки дека кај нас живеат бугари. Тука не става въпрос за соседи, става въпрос за сонародници. И не само в Македония, но и в западните покрайнини, в Украина и в Молдова, където има български общности. В края на краищата България е държава на всички българи. Ние имаме сънародници, които живеят извън Европейския съюз, и са български граждани. Те могат и трябва да се вакцинират. Не заборави да ги спомене македонците кои имале бугарски пасоши, не споменувајки дека може би истите се извадени заради економски причини. Сепак, Каракачанов не престанува со провокациите. Вели, Бугарија не ставила класично вето, туку ке дале согласно за почеток на преговорите, кои ке сме се поправеле. Ние не сме наложили вето. Ние им казахме така, ще дадеме съгласие за започване на преговорите тогава, когато се поправите. Когато се научите, че със съседите, особено както твърдите, с които имате обща история, не може по този начин. Не може от първи клас да подготвяш децата в омраза към българите. Зборувајки за македонско-бугарскиот спор, той каже дека на крајот на расправата околу националниот идентитет ке излезе дека Исус Христос бил македонец. Ние с вас сме татари, фашисти, окупатори и най... така как да кажа. Иначе ще прочете, че македонците едва ли не започват... от апостол Павел. Апостол Павел, не знам дали знаете, че да, даже Исус Христос е македонец. Само, че ние българите сме некои долу племе. Пред само николку дена, бугарскиот вице-премиер рече дека секој што прочитал 5 страни историја, знаел дека не постои македонски идентитет, одделен од бугарскиот пред 1944 година. На овие провокации, премиерот Заев истакна дека бил повреден од неговиот, како што го нарече пријател, Каракачанов.